Mor bwysig ydi o bod Llywodraeth Djibouti yma'n ymweld â'r maes. Ia, mae'n bwysig iawn. Da ni'n gweithio fo'r Llywodraethwr Dalaith Djibouti ers blwyddyn dwi'n credu, drio perswadio fo i dod yma i Gymru ac yn arbennig yr Eisteddfod Cenedlaethol. Felly wedi deall y syniad a mae yw yma ac wedi llofnodi cyddealltwriaeth efo'r Brif Weinidog. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni ar gyfer yr gant blwyddyn a hanner o'r llong Mimosa gyrraedd Patagonia. Felly, da ni pawb i gyd yn hapus iawn. A ydych chi wedi mwynhau eich ymweliad gyda'r maes sydd yn hyn? Na, arbennig o dda. Dwi wedi bod yn Eisteddfodau o'r blaen a mae heddiw rhywbeth, mae rhywbeth swyddogol, ond dwi'n mwynhau, mae yna llawer iawn o ffrindiau o gwmpas a sy'n dweud helo a sy'n mwynhau yr awyr las heddiw. Mae'n amlwg bod yn bwysig iawn i chi yn Patagonia yn ogystal â ni yng Nghymru bod yr cysylltiad yma dal yn bodoli ar ôl 150 mlynedd. Sí, es una conexión muy importante que fundamentalmente es la tradición y el legado de la cultura galesa. Ydy, fel wyt ti'n dweud, mae cysylltiad pwysig rhwngddo ni. Buscando libertad, una manera de Mae Cymru wedi mynd draw mlynedd a 49 tuvieron la apertura de i ffindio lle i fyw yn Rhydd ac yn cael ymlaen efo diwylliant ac efo ffydd a cryfyr. Su cultura y en los primeros años de A mi nathon nhw ffindio yn yr ariannu, yn enwedig yn Chubut, hoy se siente así en Chubut, donde la lle impronta galesa mae pentrefi pwysica ni gyda hunaniaeth Gymru. Pa mor bwysig ydy'r cyswllt yma rhwng y wladfa a Chymru o hyd i chi? Wel, ar drothwy dathlu 100 o flynyddoedd o fod yno, mae'r ddolyn gyswllt rhwng Nghymru a'r wladfa yn holl bwysig. Achos dyma'n gwreiddiau ni, da ni wedi etifeddu iaith a diwylliant Cymreig ac wedi i gyflwyno fo i wlad estron yn bendraw'r byd. Felly mae'n hollol bwysig bod ni yma. Ac mae'n hollol bwysig bod Llywodraeth y Wlad hefyd o dras Gymraeg yn cydnabod ein cyfraniad tuag at Wlad Newydd.